Aimons-nous vivants. Donc, hino ara ma ka weldata e goɗɗo, weldon duuɓi 5, duuɓi 6, duuɓi 7, han duuɓi 10. Tawata ko an e oo ɗoo waddanoo piiji ɗin 9, 10. Ko oo ɗoo luɓotonɗaa conci. Ko oo ɗoo wattindiran ɗon, sansindiran ɗon paɗe. Kala ka yahataa, ko an e oo ɗoo wondi. Kala ka yahuɗaa, yimɓe ɓen yi'aali ma, ɓe yi'aali oo ɗoo ma, ɓe yi'aali ma, ɓe lanndoto goɗɗo e mon. Yaha haa famiiji mon ɗin fow anndindira, ɗi woowondira, ɗi sabondira. Tawa jaka e hoore ko welduɗaa e oo ɗoo kon, tawa goɗɗo e mon laaɓanaano oya. Yawoya haa ɲannde goo, ko wi'etee kon naafigankaaku ngun, jikku naafigankaaku ngun yaltita e goɗɗo e mooɗon, hutondiron, haɓon, tawa hannde kadi gooto e mon haajaaka e oya, gooto e mon tefataa fii oya, de gooto e mon lanndotaako fii oya. Ara kadi haa tawata ko yo wattu bonnodirgol innde, ɓaasondira. Kala haɓɓito hetta e goonga e hoore oya. Donc, ko huunde wonde tout à fait normal. Ko huunde jaalunde. Ko huunde nde tawata ɲannde fini weeti woo hindi e nder musiddaaji men ɗin, e nder woowondire men ɗin. Bani Aadama ko maa ɗum. Ka yimɓe ɗiɗo weldi woo, habbo, janngo ɓe haɓay. Ko ɗum watta, miɗo wasiyo ma, wasiyo hoore am. Kala mo yiɗataa, yiɗu mo fii Alla. Woni gorko, woni debbo. Sa yiɗii mo fii Alla, e nder weldigal mon ngal, e nder amitié mooɗon on, aroya ɲannde goo, tawata an a ninsaa ko weldanɗaa e makko, ɓay hiɗa yiɗi mo fii Alla, hiɗa laaɓani mo, hiɗa yurmini mo. Mais tawa kanko ko yiɗiri ma, ko sabu ngasa ɓay mawɓe maa ɓen no mari, maa sabu ɓay aɗa débrouillaade, maa sabu ɗum ɗoo, sabu ɗum ɗoo. Tawata nden ɲannde si aroyi, ko kanko hersoyay ma. Si on fotti, ko kanko ugginotoo. Nde yeli hara ko an won, hara na an wonata nden ɲannde ugginotoo ɗon. Parce que ka yimɓe ɗiɗo wondi woo, feere alaa maa ɓe haɓa. Jooni non, ɗimmun ɗun si a yiɗay, kala mo yiɗataa, yiɗu hawrinaa. Sa yiɗaali mo hawrinɗaa, suuɗaa gunndooji maa goo, hara a wolanaali mo goɗɗi goo. Hawnaaki janngo, ka oo ɗoo wonoya gaɲo maa ɓaleejo on. Kir. Oo ɗoo le si wonii gaɲo maa ɓaleejo kir, haray moƴƴanaa ma. Parce que mo anndi fewndo naatanoɗaa, mo anndi ayibeeji maa ɗin, mo anndi fewndo yaltanoɗaa, mo anndi ko honto yahaynoɗaa. Himo anndi kala bonke ko woni e maa, oo ɗoo hino anndi. Wota jaɓu hollugol goɗɗo fow ko woni e maa. Wota jaɓu wowlangol weeɓita kala ko woni e maa, wolna ɗum goɗɗo. Si naa ɗum, haray ɓe hulan ma. Si ɗa ɗaɓɓude gaɲo maa ɓaleejo kes, ɗaɓɓitu goreejo maa mo ɓurɗaa weldude on, ko oo ɗoo ɓuri wonde gaɲo maa on kis. Ko imma Alla walla ma an weldidaa e makko haa giggol ngol luttata, haa lutta, haa taw ko mayde sendata on. Si wonaa ɗum, ko oo ɗoo wonata gaɲo maa ɓaleejo kis, yimɓe ɓe anndaano ma, tawa ɓe yi'ay ɗum ɗa ƴawra, iɗa jolda, ɓe anndaa fii maa. Tawata ko oo ɗoo ɓe no waawata hemdorgol information fii maa. Wattan hakke. Si a aɲay kadi goɗɗo, fow goɗɗo, aɲu hawrinaa. Hawnaaki ɲannde goo ka on wona giɗo maa. A nana ɓe nawo, giɗo wontataa gaɲo. Gaɲo wontataa giɗo. Gaɲo no wonta giɗo goy. Gaɲo maa hino wonta giɗo maa. En aroya yewtugol, waɗa vidéo fii mun. Gaɲo maa on himo wonta giɗo maa. Kono buy anndaa. Mi aray waɗugol vidéo ko honno gaño wontirta giɗo. Donc, si a añii goɗɗo, hawrin. Hawnaaki ñannde goo ka wona giɗo ma. Si wonaa ɗun, a hersoyay on tigi. Tammun ɗun, wota a jaɓu wonɗo woo wonɗo o recruta ma fii aybingol goɗɗo, fii añugol goɗɗo, hara on tigi wi'aama, waɗaama hay e huunde. Wota a jaɓu. Si a nanii a faamii ɗun, ko intérêt ma. Assalamu aleykum.